Saludos amigas y amigos. Hoy vamos a saludar a Liliana Cáceres en México. Que esté muy bien Liliana Cáceres en México. También vamos a saludar a Rafa y Jano Nerea y Miguel Ángel el Faraón en Gales, que estén muy bien en Gales. También vamos a saludar a Esteban Guay, es un cantante lírico de Argentina. Que esté muy bien Esteban, cantando adecuadamente. Felicitaciones Esteban, que siga progresando. Hoy vamos a presentar el sonido del cocodrilo, el famoso cocodrilo, con su característico sonido, ¿verdad? Y después trataremos un poco de acoplarnos un poco al sonido del cocodrilo. Ahí tenemos el cocodrilo, entonces. Su sonido profundo. Así es, un gran cocodrilo. Así tenemos el cocodrilito. Así, un gran cocodrilo. El cocodrilo, con su gran sonido, estremecedor el cocodrilo. Así es. Y echa su aire, así, soplando el cocodrilo, así. Así hemos presentado el gran cocodrilo. Gracias amigas y amigos, muy amables por su atención. Bye bye.